Tab tom no lawv tsib leeg xwb lawv muaj tej coob zov tshaj nej na. Nyob zoo, nyob zoo txog tsoom niam tsoom txiv, tsoom kwv tsoom tij, tsoom neej tsoom tsav, tsoom txheeb tsoom ze, tsoom phooj tsoom ywg, tus hlob tus yau, tus laus tus hluas, tus tuaj qab zej qaum zos qab teb qaum chaw, tuaj deb tuaj ze tuaj txhawb tuaj nqa, tuaj koom ua kev zoo siab rau tub thiab nyab Nom Loob, nkawd muaj ib tug me tub kawm ntawv tiav ib qib siab rau hnub no, es thiaj muaj lub koob tsheej ua ib txoj kev zoo siab rau tus me tub. Hnub no nws tsis yog ib tug tub, tiam sis nws ciaj ua ib tug ntsuag kub, ua ib tug tub tsim txiaj rau ntawm peb tsev neeg Xeem Vwj, uas yog tub thiab nyab Nom Loob nkawd tus tub. Hnub no yog ib hnub uas peb tsev neeg yuav tham txog txoj kev zoo siab los ntawm peb tsev neeg muaj ib tug tub kawm ntawv tiav qib siab. Hnub no tub thiab nyab Nom Loob nkawd thiaj li tau tsa ncauj thov kuv ua nkawd txiv ntxawm tuaj hais ob peb lo lus nyiaj lus kub pub rau tus tub Yeeb Khais yog, es kom nws txawm loj hlob tiav txiv, muaj txoj kev kawm ntawv kawm txuj kawm ci mus tiav qib siab los los peb ntseeg tau hais tias nws tseem tab tom kawm txoj kev ua neej peem tsheej ib tug txiv neej xwb, tsis tau peem tsheej ua ib tug txiv neej yawg. Peb tuaj no yog tuaj muab kev zoo siab thiab tuaj hais cov lus txhawb nqa tus me tub Yeeb Khais kom kaj ntug tag kis nws muaj lub peev xwm tswj nws tus neeg tsim txiaj kawm ntawv qib siab kom mus peem tsheej ua Hmoob ib tug txiv neej yawg, los ua Hmoob kwv Hmoob tij, Hmoob niam Hmoob txiv, Hmoob txwj Hmoob laus, zaum Hmoob rau Hmoob tog, noj Hmoob nqaij Hmoob cawv, hais Hmoob ncauj Hmoob lus los yav tom ntej. Hnub no tub thiab nyab Nom Loob nkawd xav thov kom kuv tuaj tham ib ceg niag lus uas kov laj nyiaj yuav tsis tau, tiam sis mas tej zaum kuv tham nej cov hluas qhov twg kuv tsis paub thiab. Zoo siab me tub Yeeb Khais, hnub no koj yog peb Hmoob ib tug tub tsim txiaj lawm. Koj txiv thov kom kuv hais ib co lus pub rau koj, koj tsis to taub los kawg kuv cov lus no, muaj hnub twg koj peem tsheej ciaj ib tug txiv neej yawg, koj mam rov qab hnov kuv cov lus no, es koj mam paub hais tias nws txhais li cas. Cov lus kuv yuav hais no mas yog ib co tseg lus Hmoob, tiam sis Hmoob lus. Kuv hais ua Yeeb Khais txiv Nom Loob tug. Tej niam tej txiv txoj kev paub tab zoo piv tam li txoj kev maub hav fab, nyias yuav tau paub nyias kom tshab, nyias thiaj yuav paub pom nyias qab. Kuv ntshai tsam kuv tub tsis paub tab, kuv ntshai tsam kuv tub tsis taug kev fab, kuv thiaj coj kuv tub taug kev kom tshab. Nrog kuv ces muaj ib hnub kuv tub thiaj yuav peem tsheej nrog luag ciaj ib tug neeg paub tab. Cov lus no tsis yog kuv lus, kuv tsuas muab kuv qhov ncauj qiv me tub Yeeb Khais txiv tham ua nws lus. Me tub Yeeb Khais, thaum koj niam koj txiv yug tau koj los yog nkawd ib tug tub, nkawd ua niam ua txiv tseem zoo siab tshaj nkawd nrog Hmoob tau ib tug ntsuag kub. Hnub no koj kawm ntawv tiav ib qib siab, koj peem tsheej ciaj ua ib tug neeg tsim txiaj. Koj niam koj txiv nkawd tseem zoo siab tshaj, nkawd nrog luag tau ib txhab nyiaj. Me tub Yeeb Khais, tswj kom koj zoo tam li tus nplaim teeb ciaj, kom koj niam koj txiv nkawd muaj ib txoj kev cia siab, koj niam koj txiv nkawd thiaj saib koj tam ib tug me tub tsim txiaj. Me tub Yeeb Khais, hnub no koj kawm ntawv tiav qib siab, tswj kom koj zoo tam li tus nplaim taws cig, kom koj kwv koj tij muab koj ua lawv chaw khaub zig, koj kwv koj tij thiaj yuav muab koj saib rau nqi. Me tub Yeeb Khais, tham txog txoj kev txawj ntse, txawm feem tsawg yog feem yuav ua koj ntej, tswj kom koj nrog feem coob ua ke. Thaum txog ntawm txoj kev paub tab, txawm muaj feem coob koj lawv lawv qab los kom ntawm feem tsawg koj nyob rawv ntawm li sab. Me tub Yeeb Khais, cov lus no tsis yog kuv lus, tsis yog lus Hmoob, tsis yog Hmoob lus, yog koj pog koj yawg koj niam koj txiv lus. Hmoob tej laus vam Hmoob hais tias, vaub kib txawm yog niam txiv rau me nyuam vaub kib, vaub kib txawm tsuas txawj mus kev maj mam li nkag, los vaub kib tseem ntshaw kom vaub kib tus tub, tej tub tej ki txawj nrog luag mus kev tso sam. Khauj khaum yog khauj khaum ua niam ua txiv rau khauj khaum tub, tiam sis khauj khaum tsuas txawj mus kev rov tav, tiam sis khauj khaum yug tau khauj khaum tus tub mas khauj khaum txiv tseem ntshaw kom khauj khaum tub txawj nrog luag mus kev ncaj ncaj. Me tub Yeeb Khais, txhais tau li cas? Txhais tau hais tias koj pog koj yawg koj niam koj txiv txawm tsis muaj txoj kev txawj ntse los hnub no lawv tso koj mus nrog luag sib xeem kawm txawj kawm ntse, hnub no koj kawm tiav ib tug tub txawj tub ntse kawm ntawv tiav qib siab ces koj tsim txiaj ces koj pog koj yawg nrog koj tsim txiaj, koj tsim txiaj ces koj niam koj txiv nrog koj tsim txiaj, koj tsim txiaj ces koj kwv koj tij nrog koj tsim txiaj. Yuav yooj yim ces tsuas txhais tau li ntawd xwb me tub Yeeb Khais na. Muaj hnub twg koj peem tsheej ciaj ib tug txiv neej yawg, koj rov qab mloog cov lus no ces cov lus no thiaj li cob koj mus kom peem tsheej ib tug txiv neej yawg. Me tub Yeeb Khais, koj xav nrog luag muaj txoj kev txawj kev ntse, ces koj yuav tau mus kawm tom cov xib fwb uas luag qhia kev txawj kev ntse tom tsev kawm ntawv. Tiam sis peb ua ib tug txiv neej yuav peem tsheej ua ib tug txiv neej yawg mas me tub Yeeb Khais, tus txuj ntawm ib tug txiv neej yawg mas muaj ob tug ntaiv txheem ob sab ntuj. Tus ib ces yog txoj kev kawm txawj kawm ntse tom tsev kawm ntawv. Tus ob ces yog txoj kev paub tab tom vaj tom tsev, koj los kawm ntawm koj niam koj txiv koj pog koj yawg. Nco ntsoov, koj graduate rau txoj kev kawm ntawv kawm txawj kawm ntse tom tsev kawm ntawv lawm, koj tsis txawj los koj ntse lawm, koj tsis ntse los koj txawj. Koj txawm tsis txawj tsis ntse ces tej zaum koj twb peem tsheej ua ib tug neeg txawj ntse lawm. Tiam sis nco ntsoov me tub Yeeb Khais, koj tsis tau graduate rau sab txoj kev ua neej ua neeg txoj kev paub tab. Hnub twg koj graduate sab no ces koj thiaj peem tsheej tau ib tug Hmoob txiv neej yawg. Koj daim degree uas koj yuav graduate rau ntawm txoj kev peem tsheej cia ib tug txiv neej yawg nrog luag paub tab ces tsis yog nyob tom tsev kawm ntawv, nyob tom koj vaj koj tsev, nyob ntawm koj niam koj txiv, mus kawm ntawm koj pog koj yawg na, nws twb yeej ntxhais na. Koj yog koj niam koj txiv tus tub uas yog koj niam koj txiv yug. Koj lub npe ces yuav tau cia rau koj niam koj txiv tis, rau koj kwv koj tij hu. Koj niam koj txiv yug koj los, ces koj niam koj txiv yuav yug koj los rau koj kwv koj tij siv. Koj tus neeg yuav ciaj yuav muaj nqis los mam cia rau koj kwv koj tij ua tus siv, es koj kwv koj tij pom koj tus zoo nqi ces koj tus nqi ntawd ces koj kwv koj tij mam tiv. Hnub twg koj kwv koj tij tau siv koj es tiv ib qho muaj nqis rau koj, ces hnub ntawd koj niam koj txiv muaj ib tug tub tsis nqis. Me tub Yeeb Khais, txij hnub no lawm tod, yog koj xav graduate tau koj daim master degree los ntawm txoj kev paub tab mas koj coj li no na. Koj xav nrog luag caum txoj kev paub tab, koj yuav tau mus thab tej zoo niam zoo txiv, tej zoo laus neeg tham. Koj xav caum cuag txoj kev paub tab ces nyob hauv koj vaj koj tsev koj xeem, koj zej koj zos, muaj ib tug laus neeg, luag yog hom neeg zaum luag hauv rooj hais luag hauv lus, noj luag thawj nqaij haus luag thawj cawv. Cov neeg ntawd yog cov neeg muaj txoj kev tim xa tim ras los ntawm txoj kev ua neej ua neeg, luag hais tias ib co laus neeg ib co paub tab. Koj xav raws lawv tus qauv ces mus thab lawv tham no me tub Yeeb Khais na. Koj xav pom ntseeg ua ib tug txiv neej yawg, yog koj xav nrog luag raws Hmoob txoj kev paub cai, koj yuav tsum qee koj lub sij hawm, koj yuav tau mus zaum mloog luag tej laus neeg hais. Luag tej laus neeg mas luag muaj txoj kev paub tab paub cai, thab luag tham mloog luag hais na, me tub Yeeb Khais na. Lo lus no tsis yog kuv lus, lo lus no tsis yog lus Hmoob, lo lus no yog Hmoob lus. Me tub thiab me nyab Nom Loob, Hmoob suav mab suav tej lus nyiaj lus kub lus 12 laj nyiaj yuav tsis tau. Es thaum neb yug tau ib tug tub es neb zoo siab tshaj, neb nrog luag tau ib tug ntsuag kub. Thaum neb yug tau ib tug tub cia ua neeg tsim txiaj kawm ntawv tiav qib siab, neb mas tseem zoo siab tshaj neb rau phauv uas npos es tau tsheej niag txhab nyiag. Hmoob txwj Hmoob laus, Suav txwj Suav laus thiaj ntshaw kom thaum twg koj tub kawm ntawv tiav qib siab, peem tsheej ua ib tug neeg tsim txiaj kaj ntug tag kis, peem tsheej sawv ua ib tug txiv neej yawg, mas Hmoob suav mab suav thiaj hais cov lus no. Suav txwj Suav laus tu nyuj los Suav txwj Suav laus yeej ntshaw kom nrog luag tu tau ib tug nyuj kub ntswj. Hmoob niam Hmoob txiv tu tub los Hmoob niam Hmoob txiv yeej ntshaw kom nrog luag tu tau ib tug tub tsim txiaj muaj ib hnub peem tsheej sawv ciaj ua luag xeev txwj. Hmoob txwj Hmoob laus Suav txwj Suav laus mas luag hais tias Suav txwj Suav laus txawm tu nyuj los Suav txwj Suav laus yeej nrog luag ntshaw kom nrog luag tu tau ib tug nyuj kub nkhaus. Hmoob niam Hmoob txiv li Nom Loob thiab nyab nkawd ua niam ua txiv rau tus me tub no, nkawd txawm nrog luag tu ib tug tub los nkawd ua niam ua txiv yeej ntshaw kom nkawd tu es nrog luag tu tau ib tug tub tsim txiaj kaj ntug tag kis lwm hnub pes tsheej sawv ua Hmoob ib tug xeev laus. Me tub Yeeb Nkhais, koj puas paub tias Hmoob tus xeev txwj xeev laus tsim txiaj tshaj Hmoob cov doctor lawyer? Hmoob tus tub sawv ciaj ua xeev txwj xeev laus tseem muaj nqis tshaj tej kwv tej tij tej neeg zej neeg zos, cov neeg nplua nuj. Hmoob tus xeev txwj xeev laus yog tus thawj loj thawj coj, luag muaj ib rooj noj mus tsis txog luag tsis noj, luag muaj ib rooj sib tham nws mus tsis txog luag tsis tham. Tus neeg no yog tus koj niam koj txiv Nom Loob Vwj ntshaw kom koj hnub no kawm ntawv cia qib siab, cia nkawd ua niam ua txiv ib tug tub tsim txiaj, kom kaj ntug tag kis hnub no koj sawv ciaj ib tug txiv neej, kom kaj ntug tag kis koj pheej tsheej ciaj ib tug txiv neej yawg, es kom muaj ib hnub tom ntej no muaj ib rooj noj koj mus tsis txog luag tseem yuav tom koj luag tsis noj, muaj ib rooj sib tham koj mus tsis txog luag tsis tham, luag tseem tos koj mus kom txog koj xub tham luag mam tham. Thov Vajtswv Yawm Saub, koj niam koj txiv koj pog koj yawg koj kwv koj tij koj phooj koj ywg koj txheeb koj ze, faj tim fuab tais, foom koob foom hmoov pub rau koj me Kuj Yeeb Nkhais, kom kaj ntug tag kis koj pheej tsheej ua ib tug txiv neej yawg, koj pheej tsheej ua ib tug Hmoob xeev txwj ib tug Hmoob xeev laus. Ua tsaug. Thov sawv daws npuaj teg sib zog ntxiv yom rau Hlob Txhiaj Vwj, nws rau nws cov lus nyiaj lus kub, yus xeeb nqa tus me tub, yog nqa Yeeb Nkhais nws tau kom ib lub siab. Cas zoo nkaus sab no npuaj teg nrov zog os, lawv tau khab noom noj na. Thov sawv daws npuaj teg zog ntxiv yom. Ok.